Betari Uma. Raris ucap. Duaning kapireng sampun, asapunapi daging pangandikan Ida Batara Siwa. Né mangkin raris digelis reki kacawis antuk Ida Batari Uma. Nuli Ida matur pati. Déwa Ratu Agung nyihnayang pisan wantah ja subaktin Idané majeng ring rabin Idané. Jeg nylempoh. Pranamya malarapan antuk nyakepang kara kalih cihna baktin Idané. Singgih Ratu nawang pisan. Inggih. Mamitang lugra matur sisip titiang Ratu Paduka Batara. Apa anggon mangubati. Duaning sampun Palungguh beli ngamadalang pangandika, tur maning sampun majanten antuk titiang yata kocap, Palungguh beli kalaning mangkin ri sedekan sungkan. Menapi sané pacang anggén titiang nambanin? Wiréh titiang nuruh uning. Bilih-bilih majanten Palungguh beli sampun maritatas sauning ring kawéntenan titiangé. Napi malih pacang maosang tetamban usadané punika ten kenian titiang beli. Apang tuara salah laku. Duaning manut kati pati barata satian titiangé marabian sareng beli agung. Méh-méh purun raris titiang nambanin Palungguh beli. Takut wiakti titiang, ten yén salah ubat puniki titiang, lén ubat lén sakit punika né banget ajerih titiang. Dening titiang mawak muda. Tiosan ring nénten wiakti pawikan titiang ring sajeroning usada, tetambané punika majanten titiang ketatas. Taler riantukan kawimudan titiangé, kabelogan titiangé, anu usan. Titiang takut nemu sisi. Nika wiakti sané banget pinunasan titiang. Ajerih wiakti titiang salah laku nemu sisip titiang belian. Sampun niku kocap Ida. Batara Uma. Kadi asapunika wiakti atur Ida Batari Uma kalaning nangkil majeng ring rabin Idané, Ida Batara Siwa. Duh Sang Ayu Batari Uma. Arin beli. Duaning kapireng atur rabin Idané kadi asapunika. Mawali né mangkin Ida Batara Siwa mabaos, "Ih, jeg ngreres kadi anak jakti-jakti sungkan Ida. Adi, adi Batara Uma Ida." Aja walang manah. Manut kadi atur I Déwané, Da nyén I Déwa manas tapa sangsaya, da walang kayun I Déwa. Pada tuhu satia bakti. Apa krana buka kéto yén duaning pét paradité saja anaké buka Déwa, saja nekéng tuas, satia bakti kapining belian. Lawan beli majeng keparan. Wiaktin i déwané majangkepan alaki rabi ajak. Ya. Sané mangkin kemu sampun luas adi. Manut kadi atur i déwané, i déwa maosang wimuda sing ja lakar sida ngruruhang beli tamba. Ané jani beli, ané lakar mapidarta tekéning i déwa, jani lautang i déwa luas. Durung kasekala. Nah, pamargin i déwané luas sing ja ada lén. Ané patut paraya teka maranin i déwa, jagat padané. Guminé ané patut tekain i déwa. Ngalih lembu warna putih. Disubané nyén adi sida napak jagat padané, ané patut saratang i déwa sing ada lén. Ruruh nyentuh i lembu putih ané patut saratang i déwa. Ampehane ruruh kemu. Nah, kéto masih yén sida bané déwa lantas ngruruh ia i lembu putih. Ané patut saratang i déwa, yéh nyonyon iané nyentuh saratang empehan lembu putihé nyentuh.